Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Кокойты Анжела ӕмӕ базонгӕ ут абон нӕ республикӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ паддзахадон телерадиокомпани Иры уацхӕсджыты бацӕттӕгонд ӕрмӕджыты. Уӕлӕмхас техникӕ ӕмӕ хъахъхъӕрынады фӕрӕзтӕ президент Гаглойты Алан сӕрмагонд хӕстон операцийы бынатмӕ ӕххуыс арвыста батальон Аланийы хӕстонтӕн. Дыууӕ министӕм азы ӕнӕмсӕр тох Цхинвалы районы ног хъӕумӕ хӕстӕг милици сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды лӕппутӕ радзурдзысты уыцы ӕвирхъау тохты тыххӕй. Шахмӕттӕй Уӕрӕсейы Кубок ӕвзарӕн тур уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны. Хуссар Ирыстонӕй дзы хайад райста 10 шахматисты. Президент Гаглойты Алан сӕрмагонд хӕстон операцийы хӕстонтӕн арвыста бӕрзонд технологион ифтонгад. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕппынӕдзух йӕ хъус дары хӕстон архайдтытӕм, арӕх ацӕуы бынатмӕ дӕр бабӕрӕг кӕны хӕстонты. Гуманитарон ӕххуыс ӕмбырд ӕрцӕуы командиртӕ ӕмӕ ӕфсӕддонты курдиатмӕ гӕсгӕ. Радон ӕххуысы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы репортаж. Ногӕй та хӕрзаудӕн ӕххуыс бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хӕстонтӕн. Президент Гаглойты Алан фронтмӕ арвыста бӕрзонд технологион ифтонгад. Бархионты батальон Аланийы хӕстонтӕн фӕрӕзтӕ аластой президенты цӕстдарӕн управленийы сӕргълӕууӕг Цуциты Сӕрмӕт, президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Николай Арапетян ӕмӕ парламенты депутаттӕ Цхуырбаты Инал ӕмӕ Сиукъаты Алымбег. 36 раззагон модификацийы дронӕй ӕстӕс сты ӕхсӕвы пайда кӕнынӕн дыууын кевларон бронежилеты ӕмӕ дыууын каскӕйы, фондз приборы ӕхсӕвыгон уынынӕн, дыууӕ теплоприцелы ӕмӕ дыууӕ та ӕртӕджы генератортӕ. Батальон Алан иу хуыздӕр дӕлхӕйттӕй сӕ иу хӕстонтӕ та ахӕм ифтонгадӕй фӕпайда кӕнынц профессионалонӕй. Оборудование, дронтӕ, оптиковолокно, наземный станция бронежилеттӕ, мӕ хицӕнӕй та байгом нӕм ис предмет импульс маджы кусы хӕстон адӕм кӕдон сӕргӕсӕрӕнбонты фӕдардтой форма, ерын рахызтысты чи пенсиямӕ, чи се, фӕлӕ лӕппутӕн басӕттӕ кодтой Хуссар Ирыстоны зӕххӕй ист дур. Маджы сарӕзтой мӕн ахӕм диссаджы Остырджи, цӕмӕй лӕппутӕн ӕххуыс кӕна сӕ хӕстон хабары, сӕ сӕрды хабары. Мӕн ӕрластам, цӕмӕй сын долӕвӕрд кӕна. Мах ныфс ис, ахӕм техникӕ нӕ лӕппутӕн кӕй феххуыс уыдзӕн, нӕ хӕстонтӕ ӕвдисынц ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Мах та хъуамӕ аразӕм ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сын баххуыс кӕнӕм, банысан ма кодта Цуциты Сӕрмӕт. Ифтонгад хӕстонтӕн лӕвӕрд ӕрцыд Ростовы областы территорийыл. Батальоны минӕвӕрттӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ахӕм ӕххуысы тыххӕй ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый. От сегодняшнего состава батальона «Алания» выражаем благодарность президенту Южной Осетии Алании Гаглоеву за оказанную нам помощь. В наземных станциях, дронах. Победа будет за нами. Фронтӕн ӕххуысы нысанӕн ма ноджыдӕр цӕттӕ цӕуы иу егъау парти, уый дӕр ӕввахс рӕстӕджы ӕрвыст ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд хӕстон операцийы бынатмӕ. Президент Гаглойты Алан ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронтӕн сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг ирон хӕстон дӕлхӕйттӕн сӕ алыварсон системон ӕххуысы тыххӕй. Хуссар Ирыстоны президент арӕх ацӕуы сӕрмагонд хӕстон операцийы бынатмӕ ӕмӕ хӕстонтӕн аласы хӕрзаудӕн ӕххуыс. Уый сӕмбырд кӕнынц командирты ӕмӕ хӕстонты фӕндонмӕ гӕсгӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн комкоммӕ бастдзинад ис хӕстонтимӕ, йӕхӕдӕг фӕныхас кӕны семӕ ӕмӕ йӕ хъус фӕдары, цӕмӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс афоныл фӕхӕццӕ уа бынатмӕ. Плитиана Татата Оксана, информацион рауагъдабон. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметовӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы. Цытджын Марат Минюры фырт зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырӕн боны цытӕн. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар уӕвгӕ стыр хайбавӕрд хӕссыс нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмцӕдисон ахастытӕ ӕмӕ стратегион ӕмгуысткӕнынад фидардӕр кӕнынмӕ. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад хӕрзиуджыты ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ дӕ кадджын ӕмӕ бӕрнон хъуыддаджы. Дыууӕ министӕм азы августы милици сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ сӕхи равдыстой хъӕбатырӕй. Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинад ӕмӕ рухс фидӕны сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыцы хъӕбатырты нӕмттӕ ӕнустӕм баззайдысты адӕмы зӕрдӕйы. Къорды сгуыхтдзинӕдты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. 2010 азы августы хӕсты милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕртыккӕгӕм ротӕ цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый зоны алчидӕр. Фӕлӕ семӕ ныхасгӕнгӕ бамбарӕн ис, ӕвзонг лӕппутӕ цы зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, уый. Уӕд сыл цыд 80 азӕй 23 азты онг. Сӕ фылдӕр сӕрмагонд дӕлхаймӕ кусынмӕ ӕрбацыд скъола каст фӕуыны фӕстӕ. Уӕд цыд хӕст, ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд, банысан кодтой се ппӕт дӕр. Ӕвдӕм августы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕртыккӕгӕм ротӕ 34 адӕймаджы скондӕй ацыдысты Цхинвалы ныгуылӕн хайы ӕрдӕм ӕмӕ фӕдих сты ӕртӕ къордыл. Фыццаг къорд позицитӕ бацахста Тъбеты ӕмӕ Ногхъӕуы хсӕн хиды цур, дыккаг ӕхсӕнадон хӕрды объекты фарсмӕ ӕмӕ ӕртыккаг къорд та Тулдзы къухмӕ хӕстӕг бынаты. Уӕдӕ сӕххӕст кодта мӕхи райдыдтой ӕхсӕн стӕртӕй горӕтмӕ, минометтӕй, градтӕ, рауӕрсӕнӕй дӕр. Фӕстӕмӕ сыстадыстӕм. Сыстадыстӕм, уым куысты мидӕгӕй уыдыстӕм мигӕнӕнтӕ дӕр куыд афтӕ сӕттӕ кодтам. Стӕй куыд бон кодта, афтӕ нын группӕтӕй-группӕтӕй нӕ дих кодтой. Мӕнӕ Тъбеты направлени мӕнӕ рарвыстой. Боныцъӕхтыл базыдтой, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны ӕфсад уӕззау бронетехникӕимӕ фӕнд кӕны Тъбеты хъӕуы рдыгӕй горӕтмӕ ӕрбабырсын. Уӕд лӕппутӕ нӕма зыдтой, бирӕтӕн сӕ ацы тох фӕстаг кӕй уыдзӕн, уый. Тъбет ӕмӕ Ногхъӕуы хсӕн тохы Гуырдзыстоны 2 000 ӕфсады ныхмӕ ӕнӕмсӕр тохты фӕмардысты Ирыстоны хъӕбатыр фырттӕ, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ Къӕбысты Алан, Санахъоты Алан, Мӕлдзыгаты Сослан, Быценты Гайоз ӕмӕ Плиты Тамаз. Мах ам хъуыладыстӕм адӕй мӕгуыр Къобисовӕй цыппар фунджы кодта, фӕлӕ не сарӕзта. Мӕнӕ афтӕ гыццыл фӕлӕууыди та стӕй дарддӕр аскъӕрдта. Стӕй джожехста мӕнӕн зианысты Къӕбысты Алан, Санахъоты Алан, Мӕлдзыгаты Сослан ма Быценты Гайоз. Дӕлхайы уӕнгтӕй дыууӕйӕ, Коцы Сослан ӕмӕ Джиоты Роин фесты уӕззау цӕфтӕ, фӕлӕ мӕлӕтӕй аирвӕзтысты, хъысмӕт сӕ бахызта. Аланимӕ цӕ куыддӕр, Бежанты Аланимӕ ма баззадыстӕм, куыддӕр уыдон цъус фӕстӕдӕр бахызтысты Роинитӕ, ма цӕн афтӕ мах та цъусгай-цъусгай фӕстӕмӕ хызтыстӕм, ма афтӕ хъӕрзын ныл сыди, афтӕ кӕрдӕг уыди къутӕртытӕ, ма цӕ ссыдтам цӕ, Роиныл сау форма уыди, ма сразу базыдтам, что Роин у. Цӕм башыдыстӕм, бахызтыстӕм цӕм ма Къӕбысты Аланмӕ, Санахъоты Алан дӕр афтӕ, куысмӕ мӕнӕ барайдыст афтӕ иу рядыл. Уыдон уже мард уыдысты, рухсаг, фӕлӕ Роин та уӕззау сӕфтӕ уыдис. Ма Мӕлдзыгаты Сосланмӕ Быценты Гайоз та цъус афтӕ фӕстӕдӕр схызтысты. Ма цӕ уырдӕм цӕ амардтой уыдон дӕр. Сӕ командир Гӕбӕраты Алим ӕмӕ ӕртыккӕгӕм ротӕйы уӕды командир Бежанты Аланы удуӕлдай ӕххуысы фӕрцы Джиоты Роин абон у сӕрӕгас. Мах фыццаг Роины рахастам. Ам афтӕ къутӕртӕгонд уыди, ӕмӕ бӕлӕстӕ сты. Мӕ уый бынмӕ ардӕм ссыдыстӕм, Аланӕн йӕ сӕфтӕ куыддӕртӕ бабаста, сыдӕртӕ. Мӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди, дам нӕм ныллӕуӕд. Сослан дӕр нын куы фӕсӕфиад, аба маладой лӕппу уыди, бынтон маладой лӕппу уыди, 11 азы ссыди, ӕндӕр ыл нӕ ссыди мӕ. Дам нӕ иу ам ныллӕуӕд сӕфты шурмӕ, дам иннӕ сӕртмӕ, дам машинӕ исты ссарӕд. Мӕнӕ ма хӕрӕндон уыди, мӕ сылгоймӕгтӕ куыста, ма бафӕтарстысты, гуырдзиӕгтӕ куы рбаскъӕрдтой, цӕ мидӕмӕ бахызтысты, сӕхӕдӕг сылгоймӕгтӕ, стӕй ма дам нӕ джикъомӕ мардтой, адӕм ма иннӕтӕ нӕ бауагътой, том Ма куыддӕрты уыдон дӕр нӕ шурмӕ ӕрбассыдысты. Ӕз лӕууыдтӕн сӕ шуры, сӕфты дӕр ӕрбахастам Руинмӕ, Сосланы уыммӕ, стӕй зиӕнтӕ дӕр ӕрбахастам. Быценты Гайозы нӕ рахасти сидӕргъуызон, цъус фалӕмӕгонд уыди мӕнӕн, нырма цъус аззади. Фӕлӕ Сослан, Мӕлдзыгаты Сослан, ма Санахъоты Аланмӕ, Къӕбысты Алан ӕрбахастам, ӕфскъутӕрты бынмӕ, ма сӕфтӕ дӕр уым уыдысты, ма зиӕнттӕ дӕр. Ӕз уым сӕ шуры лӕууыдтӕн, уыцы сылгоймӕгтӕ дӕр уым баззадысты нӕ шуры, ма Алан ашыди, ма машинӕ скодта. Ам мӕнӕн КГБ-йы лӕппу, нӕ, Алан кашыди, ма машинӕ куы скодта, КГБ-йы стӕ лӕппуимӕ, баи Дудайтӕй Ромӕ сӕрӕнбон бирӕ, ма фӕстӕмӕ уый дӕр Аланимӕ ссыди. Ма цӕ сӕвӕрдтам Руиммӕ, куысты Сосланы ма цӕ больницӕмӕ ластам. Стӕй куыстмӕ башыдыстӕм, ма нӕхи машинӕтӕ ракодтам, грузовой машинӕмӕ зиӕнттӕ дӕр сӕвӕрдтам, ма цӕ куыстмӕ ластам. Джиоты Роин хӕсты уӕззау цӕф фӕцис ӕмӕ сывзӕргӕ уавӕр хынцгӕ домдта, цӕмӕй йӕ ныууадзой ӕмӕ сӕхиуттӕ аирвӕзын кӕной. Фӕлӕ лӕппутӕ уӕд фидарӕй сфӕнд кодтой, сӕ бон цы уа, уый хъуамӕ саразой, цӕмӕй йӕ аирвӕзын кӕной, ӕмӕ сын ацы хъуыддаг ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Ныр 17 азы фӕстӕ дӕр Роинӕн ӕнцон нӕу уыцы бонтӕ ӕрымысын, фӕлӕ йӕ хӕстон ӕмгӕрттӕй бузныг у цӕргӕбонтӕм. Мӕлдзыгаты Сосланимӕ берчиктӕ уыдыстӕм. Зиан дарьяд нӕ шуры. Омадыстӕм вообще мордыгис дысты. Сӕ танкотӕ сдысты. Нуссудтой нӕ уымӕн ардӕм. Ам бӕлӕстӕ дӕр зынад, йӕ быдыры дивыл дӕр мӕн ардӕм байдыдтой. Санакой дӕр, Кабисов дӕр, Молдзигов дӕр. Ам ма уже фӕзиан сты. Гайоз, Пичеров Гайоз, Уӕлдӕр. Толгунтӕ сӕрмӕлӕдысты. Усте oft изӕры конфистам. Стена командир. Мязом. Олим говорив ме женувалам. Бунна рошрикам нардысты мӕ суттуйна суттуйна. Рбошдысты, рбойт бабастам, куыттой, штар ну первый помощь байдависит куыттой. Изӕрдӕм уже больницама. Сафар шehу. Ӕппӕт ацы азты Джиоты Роин куыд 2 000 азы августы хӕсты хайад чи иста, ӕппӕт уыцы лӕппутӕ дӕр афтӕ кусы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды рӕнхъыты. Роин ӕркодта бинонтӕ ӕмӕ хъӕбултӕ хъомыл кӕны хӕдбар Ирыстоны. Фӕлӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд уӕддӕр у дыккаг хӕдзар. Хӕст хӕст у ӕмӕ мӕлӕтӕй алчидӕр тӕрсы, фӕлӕ ног хъӕуы цур милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды уӕнгтӕй иу дӕр тӕппуддзинад нӕ равдыста. Ӕмӕ мах кӕд не ппӕт дӕр ӕмбӕрстам, махмӕ цы ӕхсӕнгарз уыд, уымӕй танк не спырх кӕндзынӕ ӕмӕ нӕ бауромдзынӕ, уӕддӕр лӕппутӕй иу дӕр хъуыды дӕр нӕ кодта хӕсты быдырӕй йӕхи баууон кӕныныл, радзырдта Бежанты Алан. Афтӕ фӕжурын байдайын, рӕстӕг дам куыд афтӕ дам йӕхион кӕны, алчидӕр дам рух кӕны, фӕлӕ нӕ афтӕ шалхаттар дам ссӕн байдайӕм алыхатт. Зын у лӕг фӕстӕмӕ уыцы хабӕрттӕ лӕппуты рымысын байдайӕм, куыд уыдысты, цы уыдысты. Сӕ сарт куыд радтой, гыццыл лӕппутӕ уыдысты йӕ рӕстӕг ӕмӕ иу дӕр нӕдӕр тӕрсгӕ фӕкодта, нӕдӕр фӕстӕмӕ фӕзылдис ӕмӕ он дижene фӕндыс кӕна, кӕнӕ стӕрс кӕна, уым йӕ иу дӕр зыдтам нӕ фӕстӕйы горӕт, нӕ фӕстӕйы надӕм, нӕ горӕты нырма адӕми, гыццыл сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ ссӕуӕн нӕ уыди. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ хӕстонты хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар дӕттӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, банысан кодта Бежанты Алан. Мах цъӕх арвы бын сӕрӕн, фӕлӕ уыдоны фӕрсы. Цӕмӕй абоны бон махӕн нӕй уый бар, мӕ иу гыццыл хабар дӕр ферох кӕнӕм, иу лӕппу дӕр джы ферох кӕнӕм, цӕмӕй афтӕ зӕгъӕм, ацы лӕг ничиуал хъуыды кӕны, мӕнӕ дзӕгъӕлы амард. Йӕ сард радта. Йӕ мӕ уый тыххӕй мӕн ноджыдӕр фӕнды, цӕмӕй афтид мах махӕн нӕ бӕргӕ нӕ, фӕлӕ афтид мах нӕ, фӕлӕ цӕмӕй иуылдӕр нӕ хъӕнгорӕт дӕр, нӕ маладжозӕн, нӕ кӕстӕртӕн хъуамӕ ӕмбарын кӕнӕм, мӕ не знагы дӕр зонӕм, уыдон махӕн немӕ никуы уыдысты, уыдон махӕн сты не знӕгтӕ. Ныр ацы лӕппутӕ дарддӕр дӕр службӕ кӕнынц милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды рӕнхъыты. Уыдон хъахъхъӕнынц ӕхсӕнадон фӕтк, активон хайад исынц республикӕйы арӕзтады ӕмӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй нӕ рухс фидӕны сӕрвӕлтау сӕ удтӕ чи рауӕлдай кодта, уыдон рухс нӕмттӕ цӕргӕйӕ баззайой ӕнустӕм. Чертхъоты Регина, Коцты Аидар, Сойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». 2 000 азы августы Хуссар Ирыстоны трагикон цауты рӕстӕджы дзулфыцӕн комбинат иу дӕр не рлӕууыд йӕ куыстӕй. Алы кусӕг дӕр дарддӕр кодта йӕ куыст, уымӕн ӕмӕ адӕмы ӕххормагӕй ныууадзӕн нӕ уыд. Ӕхстытӕ-иу куы фӕсабыр сты, уӕд-иу адӕм цыдысты дзулмӕ. Нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ радзурдзӕн, сӕ куысты уӕлхъус цы удуӕлдай адӕм лӕууыд, уыдон тыххӕй. 17 азы рацыд Хуссар Ирыстонмӕ тугмондаг гуырдзиаг ӕфсад куы рбабырстой, уымӕй. 2 000 азы августы трагикон цаутӕ иувӕрсты нӕ ахызтысты дзулфыцӕн комбинаты кусджыты фӕрсты. Уыцы уӕззау бонты иунӕг кусӕг дӕр йӕ кусӕн бынат нӕ ныууагъта ӕмӕ дарддӕр кодта йӕ куыст. Павлик Газаев, который узнал, что 9 числа умер его сын, и он сказал, что сыну я уже ничем не помогу, а если уйду с работы, то он единственный оператор газа, кочегар так называемый в простонародье. И он не покинул свое рабочее место, ибо без него бы печи остановились, и хлеба не стал выпекать. И он говорит, народ и так в панике, он запаникует, лучше я останусь. Технологтӕй райдайгӕйӕ суанг механикты ӕмӕ дзулфыцджыты онг дӕр алчидӕр уыд йӕ куысты бынаты. Бирӕтӕн сӕ ххуыс кодтой сӕ бинонтӕ дӕр. Мах зыдтам, уавӕрмӕ нӕ кӕсгӕ нӕ бирӕ кусын кӕй бахъӕудзӕн. Уымӕн ӕмӕ нӕ бон нӕ уыд адӕмы ӕнӕ кӕрдзынӕй ныууадзын, зӕгъы комбинаты кусӕг Цхуырбаты Анатолий. Кусгӕ кодтам, ныры иуылдӕр добросовестно куыст, алчидӕр куыстмӕ зӕбӕх ссыди, кӕрдзын дӕр нормально сидтам, ӕрвыстам. Фылдӕр ӕрвыстой кӕрдзын лӕвар, цӕмӕй адӕм хурмӕ ма баззадаиккой. Дӕр нӕ куыстой, рухс нӕ уыди, мӕ куыстон фылдӕр дизелӕй солярка ластам, обеспечивать кодтам. Куысты нормально. Перебой же не уыди. Цхинвалмӕ алӕрдыгӕй куы лӕбурдтой, уӕд уыцы уӕззау бонты дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ сӕ директоримӕ хайад истой горӕт бахъахъхъӕныны сӕрыл тохты. Афтӕ ма сӕхимӕ зынгхуыссынгӕнджыты хӕс райсгӕйӕ, ӕххуыс кодтой ӕндӕртӕн дӕр. Технолог Плиты Мадинӕ уӕд куыста ӕххуысгӕнӕгӕй ӕмӕ хӕст куы райдыдта, уӕд йӕ куысты рад нӕ уыд. Фӕлӕ бахъуыд хӕсты зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлын ӕмӕ ныры онг дӕр йӕ бон ӕнӕцӕссыгӕй ӕрымысын нӕу уӕды уӕззау рӕстӕджытӕ. Нӕ директор ӕртӕ лӕппуимӕ шоферджы Костӕ уыдис, Зозиев, Хачиров, мӕ Комаров уыди ӕртӕ лӕппуйы. Ныццыдысты, дон нылластой, нӕхи сывӕллӕттӕ лӕууыдысты цепочкӕмӕ давай. Уӕлӕмӕ сыдонджы йӕ бахарс кодтам мӕ корпусы, в общем, айдадзын кодтам. Дзулфыцӕн комбинат ӕмӕ йӕ территорийыл ӕрхауд аст рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ. Ӕхст-иу куы фӕсабыр, уӕд-иу кусджытӕ бырон ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕй сыгъдӕг кодтой рауагъдадон хӕххытӕ ӕмӕ-иу сӕ куыст дарддӕр кодтой. Ӕрмӕстдӕр-иу чысыл рӕстӕг ауадысты сӕ бинонтӕ бӕрӕг кӕнынмӕ. Зонадтӕн куысты рӕстӕг куыста цъунар бождисмӕ цъунар мошитана тыххӕй. Цъунар тынг переслыкодим, уырдӕм мошитана куыст лӕудтам. Мотор уырдӕм дӕр ссыдтам, уӕддӕр ракуыст кодтам, дизель дӕр куыстам, дизель ӕхсӕвӕй бонӕй куыстам, мӕ дизель дӕр куыстон ма. Дзулфыцӕн комбинаты кусджыты хъӕбатырдзинадӕн ныхӕстӕй зӕгъӕн нӕй. Сархайд у кады ӕмӕ бафӕзмыны аккаг, у ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады равдисынӕй уӕлдӕр. Комбинаты кусджытӕн сӕ 70% уӕд уыдысты сӕ куысты уӕлхъус. Бунӕй хлебовузел куыстун, сихорӕфӕстӕ товодовузел. Телецорзай дуllostam, melyet ne fakudnom, stihest röjdetto работает когрос седмой. Он мин бол водовуз искусственно линтот альбобосломам хазорманецидизум пеконядом надунай каржендом зенай რქუსენ კუტო водოვუզ ვალა კორინთა ლოხესტესტამ წურვის მანეციდესტამ წურვისა ლოსტომდუნ. Алчидӕр-иу сӕ йӕ хъӕбатырдзинад ӕвдыста йӕхирдыгонау. Хистӕр кары кусджытӕ-иу ӕвзӕнгтӕ ӕрвыстой ӕдасдӕр бынӕттӕм. Дыууӕ министӕм азы хӕсты цаутӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕй рох никуы уыдзысты. Уӕд уыдон сӕ тугӕй балхӕдтой хӕдбар паддзахады цӕрыны бар. 2016 азы Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ дзулфыцӕн комбинат хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон хорзӕх Кады орденӕй. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Эдея Ефимкина, информацион рауагъд «Абон». Дзӕуджыхъӕуы сфӕлдыстад сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуанӕн дыккӕгӕмӕй ӕртыккӕгӕм августмӕ уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы шахмӕтты Кубок Гран-прийы къӕпхӕн. Турнир уагъд ӕрцыд дыккаг аз. Ацы аз Дзӕуджыхъӕу суазӕг кодта Уӕрӕсейы Федерацийы дыууын ӕртӕ регионӕй иуыл тыхджындӕр шахматисты. Уыдон нымӕцы 10 архайӕджы Хуссар Ирыстонӕй. Не мбӕстӕгтӕ равдыстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыд сгуыхт тренер, ахуыргӕнӕг ӕмӕ спорты дӕсны Николай Новогрудскийы рухс номыл шахматтӕй Уӕрӕсейы Кубокы этап. Турнир уагъд цыд паддзахадон программӕ Уӕрӕсейы спорты фӕлгӕтты ныр дыккаг хатт. Хуссар Ирыстонӕй турниры хайад райстой 10 ӕвзонг шахматисты. Хуссар Ирыстоны шахматты федерацийы президент Саулохты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ равдыстой хорз ӕнтыстытӕ. Наша молодежь очень хорошо себя показала. Она практически все одержали различного уровня победы. Хуссар Ирыстоны минӕвар Джыккайты Артур фӕуӕлахиз женский мастер ФИДЕ-йыл. Ахӕм ӕвзонгӕй уӕлахиз райсын дзурӕг у йӕ курдиатыл, банысан кодта Саулохты Георгий. В целом мы очень довольны, как развиваются шахматы в нашей республике среди молодежи. И рост мастерства наших шахматистов будет продолжаться. Рост популярности шахмат в нашей республике увеличивается, и достижения наших юных шахматистов тоже становятся лучше. И мы надеемся, что такая положительная динамика, она будет продолжена. Джыккайты Артур шахматтӕм цымыдис кӕнын байдыдта фыццаг классмӕ куы бацыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, йын алы хатт дӕр ӕхсызгон у ахӕм ерысты хайад райсын. Цалдӕр боны размӕ Зӕрдӕхъӕуы хайад райстон шахматон турниры. Турнир уыди тынг цымыдисон, уымӕн ӕмӕ дзы хъазыдысты тынг тыхджын ерысгӕнджытӕ, кӕдон ӕрцыдысты Уӕрӕсейы горӕттӕй. Уыдис дзы дыууӕ турниры – Блиц ӕмӕ Рапид. Блиц турниры рамбылдтон ФИДЕ мастеры. Уый фӕстӕ мын Ашхъаст радта разӕнгард дарддӕры уӕлахизтӕн. Турнир мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, ӕмӕ мӕ дарддӕр фӕнды шахматтӕй хъазын ӕмӕ ахӕм тыхджын ерысгӕнджыты ӕмбулын. Ӕмӕ мӕ бузныг фӕнды зӕгъын мӕ тренерӕн алхатт дӕр нӕ чи цӕттӕ кӕны ахӕм турниртӕм ӕмӕ алы бон дӕр немӕ чи кусы, уымӕн. Ацы турниры ахсджиаг къӕпхӕн у Уӕрӕсейы Кубокы финалмӕ ӕвзарӕн ерыстӕн ӕмӕ традицимӕ гӕсгӕ уагъд цӕудзӕн декабры мӕйы Сочӕйы. Оттаты Алена Куыдзеты Азӕмӕт Тататаксана информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонгӕ у, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕст Къуайсайы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕн. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 32 градусы, ӕхсӕвы дыууӕн. Знауыры районы бонӕй уыдзӕн 33 градусы, ӕхсӕвы та дыууын ӕртӕ. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 33 градусы, ӕхсӕвы дыууын дыууӕ. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 33 градусы, ӕхсӕвы та дыууын дыууӕ. Сымах кӕсысут информацион рауагъд абонмӕ студийы уыд Кокойты Анжела. Мӕ зӕрдӕмӕ зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.